Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе кӑҫал виҫҫӗмӗш хут историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ. Пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗсен йышне Етӗрне хули кӗнӗччӗ. Вӗсем 40 миллион тенкӗллӗ пулнӑччӗ. Кӑҫал ку тупӑшӑва тӳрех республикӑри 3 хула хутшӑнать. Раҫҫей строительство министерствине пурӗ 300 ӗҫ ҫитернӗ. Вӗсем пурте тенӗ пекех экспертиза витӗр тухнӑ. Пӗчӗк хуласем ушкӑнра Канаш тата Сӗнтӗрвӑрри хулисем ӑмӑртаҫҫӗ. Канашсем 12 ҫул проект хатӗрленӗ. Унпа хулари культура керменӗн паркне йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ӗмӗрсене пӗрлештерекен ӗҫпе Сӗнтӗрвӑррисем ҫыран хӗрри тата Ленин урамӗсене тирпейлесшӗн. Улатӑр хули историллӗ тӑрӑхсем ушкӑнра тупӑшать. Улатӑр музей хула историллӗ хулана ҫӗнетме май парӗ. Раҫҫей конкурсӗн финалӗ нарӑсӑн 28-мӗшӗнче Тюмень хулинче иртет. Унта 80 ҫӗнтерӳҫӗ проект 30 миллион тенкӗрен пуҫласа 100 миллион тенкӗ таран илме пултарӗ.